Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, news et commentaire i nɛawed nsemma-yas diɣenni. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen akken ad d-nawi isallen ineggura i d-nḥawec ass-akini n wass n 5 Tubeṛ 2021. Ass-a d ass n ttlata, ad d-neqqimet, ad d-nawi kra isallen ɣef imyuraren, ad d-nawi ɣef la JSK, ad d-nawi ɣef la FAF, ad d-nawi ɣef aṭas tlufa nniḍen, balak ad d-nawi diɣenni ula ɣef yidles, nhegga-d kra akka, idles, ma tebɣam ad teqqimem, ad teslem i wayen i d-nḥawec ass-akini. Bla leɛḍil, ad nebdut, qqimet-d akka ciṭuḥ, ad d-nuɣal mbeɛd le générique akini. Tanemmirt-nwen. Ihi akka tettwalim, nbeddel décor, nexdem-d, nqeɛɛed-d cwiya le décor, mačči akka am zik, akkagi, ayakini yeḍra-d, axaṭer yella wi ɣ-iɛawnen bac a ɣ-yessefhem amek ara nexdem timsal akini, wakin d Fuad, ad s-iniɣ tanemmirt tameqqrant, imi i ɣ-id-temleḍ amek ara nqabel timsal akini, ad nɛiwed le design, l'émission, donc ça fait plaisir, imi ara waliɣ akkagi nekk personnellement, imi ara waliɣ tadwilt-nneɣ tecbeḥ, présentée avec un style, avec, amek i s-qqaren, un programme, nettawi-d yiwet yiwet, tura n'améliorer même le cadre i yeɛnan l'émission, le cadre, la diffusion sur le plan technique. Ihi, ad nebdut, bien sûr, ayen d-yerran lwelha ass-akini, d la blessure-nni i s-yeḍran i Buɛaliya. D ayen, bien sûr, i yesseḥzanen, imi t-nwala Buɛaliya akkenni yeblisi, u diɣenni c'est confirmé belli l'IRM yesɛa un problème de ligament croisé, netta s yiman-is yenna-t-id di yiwen l'entretien i d-yexdem akked d uɣmis Compétition i d-yeffɣen ass-akini, yenna-d yesɛa un problème de ligament croisé. Ɛla ḥsab imusnawen n temsalt akini, nnan-d imahat ad iɣib gar 6 ar 9 wagguren. C'est dommage, d yiwen umyurar ifazen, xas meẓẓi, yufrar-d tineggura-yakini. Ayen i, quand même, i d-yettarran afud d akken ad idawi d yiwen n sbiṭar yettwassnen, iwumi qqaren asbiṭar n lǧiha n Lqaṭar, donc ad yexdem l'opération dinna. Ncallah, nettmenni-as ḥellu s lɛejlan i Kusayla, akken teẓram, ass-akini di la presse hedren-d aṭas fell-as, comme Compétition tewwi-t-id dɣa à la une, akka d-tettwalim dakini, surfet-iyi ad d-ssaliɣ ttawil amek i nezmer ad d-nesbin l'image n Kusayla, donc ad tettwalim amek i d-yuqem, i t-id-xedmen, nnan-ak, donc, Kusayla, c'est sérieux. Donc, ad d-nini kan ad t-icfu Rebbi s lɛejlan, u ad d-yuɣal ɣer wennar, ad d-yuɣal, bien sûr, ar imawlan-is lmezwir, en même temps, ad d-yuɣal s lɛejlan ɣer la JSK i t-yuḥwaǧen. Dommage diɣenni, Ur yesɛi ara di la Coupe de la CAF, c'est un vrai problème i la JSK, i terbaɛt n la JSK. Qqimet-d yid-neɣ, nettkemmil isallen-nneɣ, ad nawi-t yiwen yiwen. Asali wis sin ass-akini, d ayen yeɛnan annar umenzu n novembre, i wuɣur terza yiwet tesqamut, bac akkenni ad t-walin ma yella yezmer ad yesteqbel, ma yella yezmer ad yesteqbel les rencontres n, kis qqaren, tilɣuɣa i d-itteddun. Tettili-d mkul seggas akkagi, xeddmen une inspection anda ad walin akkit d acu i ixuṣṣen, d acu i yeɛnan, donc, yeɛnan le stade, annar, ama d ayen yeɛnan imyuraren, les vestiaires akked le terrain. U diɣenni ad walin les tribunes, ad walin akkit ayen yettabaɛen bac ad d-tili, bac ad d-tili, ad tɛeddi temlilit akken iwata. Akka d-tettwalim dakini, terza-d tesqamut, tettwalim kan dar tama-s Mass Buznad, yedda yid-sen, mačči ḥaca netta, wala ula d Mass Ǧaɛfer Ayt Mulud yeḥḍer. Donc, mazal ur d-yeffiɣ ara ma yella homologué neɣ xaṭi, mais normalement, il va être homologué, il n'y a pas de raison bac ur t-homologuin ara. Voilà, akken teẓram annar umenzu n novembre yettawi alamma d 18 ar 20 alef les supporters, d acu, tineggura-yakini, ladɣa ilindi, aṭas n wid i d-yeqqaren amkan i yetturaren yimyuraren yexṣer, c'est une mauvaise qualité du carton, du tartan. Donc, voilà, aṭas n wid i d-yegran tiɣri bac ad as-ɛiwden s lɛejlan uqbel ad tebdu la compétition. Ur neẓra ma d-yili wayakini neɣ xaṭi. Seg yimir ad nerju, bien sûr, voilà, nettkemmil deg isallen-nneɣ. Tura ad nɛeddi diɣenni ɣer wayen nniḍen, d ayen yeɛnan imyuraren i d-recruter la JSK, dɣa wen-id-ssekreɣ akka, akka neɣ akka. Yiwen nniḍen, wakini d Mujib Kassim, d yiwen umyurar n l'Éthiopie. Donc, Mujib Kassim i d-yewwḍen, yewweḍ-d ar Tunes. Azekka ma yebɣa Rebbi, azekka ma yebɣa Rebbi ad d-ikemmel ɣer dakini, ɣer tmurt n Lezzayer, bien sûr, ar tmurt n Lezzayer, umbeɛd dinna, di Lezzayer tamannaɣt, ad d-ikemmel alamma d dakini, ɣer temdint n Tizi Uzzu, balak mu ifuk ara le stage dihina di Lezzayer tamannaɣt. Voilà, donc, Mujib Kassim Ḥamza, l'Éthiopie, yewweḍ-d ɣer Tunes, ad ikemmel, surfet-iyi, ad ikemmel ass n lǧemɛa ara d-ikemmel ɣer Lezzayer Tamanaɣt. Donc, ad nerju arma d ass n lǧemɛa, c'est une question de visa, question diɣenni amek i d-sɛeddayen syina. Teẓram deg mi yella le Covid akini, aṭas iɣeblan i d-yettilin ɣef wayakini. Voilà, donc, d acu i nezmer ad t-id-nini. Ad s-nini mreḥba i Muǧib Kasim Ḥemza, acḥal ayagi ttraǧun-t. U Denis Lava yenna-d belli yettkel fell-as aṭas bac ad yexdem yiwen leqdic ar zdat. Donc, nettmenni-as ad yenǧeḥ u ad terbeḥ fell-as la JSK, u ad yerbeḥ ɣef la JSK. Nettkemmil. Tura ad nuɣal ɣer lmatch-nni iɛeddan iḍelli gar la JSK akked Rapid neɣ le club n Zawiya, anda terbeḥ la JSK 4 yiswiyen ɣer 1. Donc, d iswiyen i d-yewwi, ad d-nesmekti kan, Zakaria Mansouri di dqiqa tis 4. Donc, premier but pour Mansouri i d-tewwi la JSK melmi kan. Nezla yewwi-d sin deg dqiqa tis 20 akked 34, ma d Harun yerna-d wis 4 di dqiqa tis 67. Donc, d lɛali, c'est un bon score, xas bon, llan wid iḥeqren Ccabab neɣ Rapid n Zawiya. Meɛna d tarbaɛt am tiyiḍ, mbeɛd ad d-nehder d'ailleurs ɣef trebbuyaɛ nniḍen i ixedmen des matchs amicaux ussan-akini, ad twalim belli c'est presque la même chose. Neẓra kan belli yekka-d Duxa, Geṭṭal, Ben Sassi, Ṭalaḥ, Ben Belɛebbas, Uld Ɛmar, Ben Celluc, Manṣuri, Mwaki, Nezla akked Nayt Salem. D wigi kan i d-fkan ismawen n wid i d-yekkan di lmatch-akini, donc match amical i d-yellan dinna deg unnar n Dely Ibrahim, Muɣli Ṭara, dinna i d-yella. Voilà, nettkemmil. Dima les matchs amicaux, azekka ad turar la JSK nettat akked CSC Constantine deg unnar n Ḥidra. Ad turar donc ɣef 10 d uzgen. D timlilit tis rebɛa, ma nezmer ad d-nini, mbeɛd tamezwarut i yurarent di Tigejda, anda teffeɣ yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Umbeɛd la JSK turar nettat akked Burǧ Mnayer, terbeḥ 2 yiswiyen ɣer 1. Iḍelli terbeḥ la JSK contre Zawiya, 4 yiswiyen ɣer 1. Donc azekka ad ɛiwden ad uraren i tikkelt nniḍen, normalement ad uraren deg unnar n Ḥidra, ɛla ḥsab akken i t-id-annonci la JSK di la page officielle-ines ou provisoire. Donc, voilà, c'est un test nniḍen. Mazal imahat ad yili temlilit nniḍen gar la JSK akked Lḥerrac, mazal ur d-nnan ara i lweqt exactement ara d-yili wayakini. Donc, c'est des tests lɛali-ten bac ad aẓen ɣer zdat, tirebbuyaɛ d lɛali ad aẓent ar zdat, ad walint, ad évaluent lḥala-nsent. Dɣa ɣef waya ma newwi-d ɣef temliliyin nniḍen yuraren des matchs amicaux, l'USMA n Denis Lavagne iruḥen ar dihina, texṣer iḍelli sin yiswiyen ɣer ulac nettat zdat la Jeunesse n Ṣawra, urarent deg unnar n Ɛumar Ḥemmadi, ibba texṣer lmatch-ines, lmatch akini amical. Lmuludya n Wehran, ula d nettat texṣer sin yiswiyen ɣer yiwen zdat Lwidad n Mustɣalem. Texṣer sin yiswiyen ɣer yiwen i texṣer Lmuludya n Wehran. Ma d Sṭif, nettat terbeḥ timlilit-ines akk d terbaɛt n Ssukra. Qqaren-as akka Ssukra, xemsa yiswiyen ɣer ulac. Voilà. Azekka, normalement, CRB ad turar un match amical, nettat akked Lmuludya n Wehran, wakini, c'est un match un peu fort, un peu lourd. Voilà, ɣef les matchs amicaux, d acu i d-yellan akkit, i d-nwala, surtout la presse i ten-id-wwin. Voilà, nettkemmil isallen-nneɣ uqbel ad nefteḥ le micro ouvert anda tzemrem ad d-tessiwlem. Qqimet-d yid-neɣ. Ass-akini, aselway n la JSK, Mass Yazid Yarican, yewwi-d awal di compétition i tikkelt nniḍen, ssufɣen-d un entretien, anda i d-yehder surtout ɣef taluft akini, la blessure akini, lǧerḥ akini s-yeḍran i Kusayla Buɛaliya. Ad t-icfu Rebbi, ncallah s lɛejlan. Yenna-d belli ayakini qessiḥ mliḥ ɣef la JSK, u yenna-d la famille akk la JSK, la direction la JSK, les joueurs akk i t-soutenint, tenna-d bedden ɣer tama-s bac ur tqelliq ara belli nutni ar tama-s, bac akkenni ad d-yuɣal ad idawi akken iwata, u ad d-yuɣal yeḥla, ncallah, s lɛejlan. Yewwi-d ɣef temsal nniḍen di l'entretien akini, yenna-d belli nniqal la JSK tebɣa ad d-tawi Redwan Zerdum di l'Étoile du Sahel, yenna-d meɛna teṣɛeb taluft, acuɣef? Axaṭer yesɛa un contrat akked l'Étoile du Sahel, donc yeṣɛeb bac ad t-id-tawi la JSK. Ɣef temlilit i d-itteddun ass zdat-neɣ di tlemmast n Ṭuber akini akked les FAR n Merruk, yenna-d belli la JSK teḍleb i teɣlift ilemẓiyen d waddal, neɣ le ministère de la Jeunesse et des Sports, bac ad sen-fken timesrifegt spéciale, donc un avion spécial, ara ten-yawin ɣer Lmerruk. Yenna-d nettraǧu, mazal ur d-yeqqil ara wawal, ur d-yeqqil ara ṣṣut i le ministère de la Jeunesse et des Sports. Donc, amek ara texdem la JSK? Mebla ccek ad texdem toute une gymnastique bac ad terzu ɣer Lmerruk, anda ara turar nettat akked les FAR. Ad truḥ la JSK, kan teẓram, diminuée, axaṭer aṭas imyuraren, les cadres, ruḥen di la JSK, wid i d-recrutin, ils ne sont pas engagés di la CAF, donc d aɣbel, d aɣbel ameqqran. Ad teṣɛeb la JSK bac ad tɛeddi ar zdat, avec, akkagi, avec ayen sɛan comme moyen, mais on ne sait jamais, imyuraren i yungajin, ncallah, pourquoi pas, ad xedmen lmeǧhud-nsen bac ad uqmen, bac ad rebḥen, u ad ɛeddin ɣer zdat. Yewwi-d awal diɣenni ɣef kra n yimyuraren iwumi tserreḥ la JSK. Gar-asen Ḥedduc, yenna-d belli Ḥedduc dayen ufan-as-id amkan, yerza ɣer Lqebba, tarbaɛt, donc, n Lqebba, le RCK. Waǧi netta ad yuɣal ɣer terbaɛt-ines n Nnad, akka i msefhamen yid-s. Celfawi netta recrutin-t ɣer Cclef, mazal berk Buɣacic akked Belaribi. Voilà, d imyuraren iwumi tserreḥ la JSK, ur ten-tuḥwaǧ ara. Donc, yella-d niqal weɣbel, amek ara xedmen, anda ara uɣalen, trekruti-ten l'ancienne direction Crif Mellal. Tura, la direction akini, surtout mi ten-iwala Lavagne, iserreḥ-asen bac ad uɣalen, ad ruḥen ar wanda nniḍen. Atan, lḥemdullah, ttafen-asen-id amkan, yiwen yiwen, donc ad ruḥen, ur seɛɛun ara aɣbel ɣef wayakini. Voilà d acu d-yewwi Mass Yarican deg uɣmis n compétition. Qqimet-d yid-neɣ, nettkemmil kra isallen, mbeɛd ad nefteḥ le micro ouvert. Tura, ad d-nawi, ad nuɣal ɣer wawal i d-yewwi Naṣer Senǧaq ɣef la JSK en général, amek i tt-yettwali netta, amek iwala lḥala di la JSK, yewwet-d s leqseḥ di la gestion yexdem Crif Mellal, yenna-d aṭas n leḥwayeǧ di yiwet la vidéo i d-texdem Dzayer News waqila, neɣ DZ News, DZ News, mačči Dzayer News, c'est une chaîne de télévision. Donc, yewwet-d s leqseḥ, yenna-d belli, akka tettwalim, d'ailleurs, wwin-t-id dakini di Le Buteur, Senǧaq tire sur Mellal, c'était un président illicite. Et yenna-d quitter le siège par la force de police, c'est lamentable. Yenna-d Ḥanaci, Mellal, ils sont incomparables. Voilà, yewwet-d mliḥ di Crif Mellal, akka d-tettwalim dakini. Di Le Buteur i d-wwin awal-akini. Donc, bla ccek ur neẓri ara ma yella Crif Mellal, umbeɛd ad d-yerr ɣef wayakini neɣ xaṭi. D acu kan, neẓra diɣen la vidéo-yakini, akka d-tettwalim dakini, Senǧaq, donc, DZ News, yewwi-d, yenna-d belli la JSK, normalement, ur tettforme ara les jeunes. Normalement, tettawi-d les meilleurs u xlaṣ. Tettrekruti-d les meilleurs, tettawi-ten-id bac akkenni daymen nettat au sommet. Voilà amek i d-yenna Senǧaq ɛla ḥsab-is. Yenna-d diɣenni en matière de communication, amek i yeqdec Crif Mellal, yewwet-d deg-s s waṭas diɣenni di temsalt akkenni. Aṭas les réseaux sociaux refden akkit ayen i d-yenna, partagen-t, donc voilà, d acu, nenna-yas ad wen-id-nehder fell-as. Tzemrem ad ten-tafem di la presse akini, ama di Le Buteur, ama d Compétition, ama d wiyiḍ. U diɣen les réseaux sociaux, tettwalim la vidéo anda d-yehder Senjaq en connaisseur akken i t-id-yewwi, yessen mliḥ la JSK diɣen netta, parce que iɛedda di la JSK. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temsalt-akini. Nettkemmil. Uqbel ad nefteḥ le micro ouvert, ad nfak ɣef iɣeblan. Iɣeblan mačči, amek i s-qqaren, la JSK kan yesɛan iɣeblan, neɣ Lmuludya, sɛan akk iɣeblan. Lfutbol yettwaxdem d iɣeblan. La preuve, ula d la FAF, ula d la FAF tesɛa, le président n la FAF yesɛa aɣbel ameqqran akked kra iɛeggalen n bureau fédéral, ɛla ḥsab akken i d-yeffeɣ di tɣamsa. Ad yili iḍelli neɣ ass lḥedd, azal n setta iɛeggalen n bureau fédéral ugin ad nejmaɛen neɣ boycottin yiwen unejmuɛ n Cemseddin Ɛmara, wikini d Meddan, Umamar, Ṭwil, Ukali, Ben Ḥemza akked Balul. Ugin ad nejmaɛen acuɣef ur twufqen ara amek yettjiri la FAF, yettjiri-tt ɛla ḥsab-nsen akken yebɣa kan, akken yettwali, ur sen-yefki ara lqima, am ticki ur wamiten ara akk deg winnat di la FAF, alors que nutni ttekkin s lqanun di lbiru fédéral, ilaq ad ẓren, ilaq ad wafqen ɣef kra n temsal. Nutni nnan-ak, nekni ur ɣ-ittcawar ara. D ayen i ten-yessawḍen mi ceyyɛen même une délégation, ɛla ḥsab akken i t-id-yewwi ass-akini Le Buteur, yenna-yak Ɛmer Behlul akked Yasin Ben Ḥemza rzan ɣer weɣlif ilemẓiyen d waddal, i ten-id-yesteqbel ṣṣbeḥit, bac ad as-inin d acu ifi ur wufqen ara Cemseddin Ɛmara. Donc voilà, d aɣbel, ad d-nini kan, ulac win ur nesɛi aɣbel, mbeɛd ad wen-id-ḥkuɣ taqsiṭ i taggara n tedwilt-agi tesseḍsay cwiya ɣef iɣeblan, amek yiwen akken yebɣu yuf iman-is, ya meɛna yiwen wass kan ad s-id-yeɣli uɣbel, ara s-yemḥun akkit la satisfaction ines. Voilà. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawi imahat asali aneggaru, umbeɛd ad nefteḥ le micro ouvert. Azul, ad nɛeddi ɣer yidles, ad nwali tteswira-yakini n Rezqi Ḥemrun, Rezqi Ḥemrun yetturaren di Farku di Maṣer. Akka t-id-tettwalim, d la page Facebook-ines i d-yessufeɣ tteswira-yakini. Nenna-yas akken nwulef, nniɣ-awen ad nhedder ɣef yimyuraren i d-yufraren di la JSK. Nenna-yas quand même ad t-id-nesmekti, Rezqi Ḥemrun, amer yeqqim, quand même, il va faire beaucoup de choses i la JSK. Dommage, atan di tmurt n Maṣer, yexdem la carrière-ines, ad t-iɛin Rebbi, am netta, am wiyaḍ nniḍen. Voilà d acu i d-xeyyreɣ ass-akini. Balak ur ẓriɣ ara, umbeɛd ad nuɣal ad wen-id-hedreɣ ɣef cwiya n yidles, anda ad nsel même yiwet taɣect n Rabeḥ Xati n At Ɛisi, Rabeḥ At Ɛisi, akka, qqimet-d yid-neɣ, ad wen-id-sɛeddiɣ yiwet di tezlatin-ines, neɣ ciṭuḥ au moins, ciṭuḥ di yiwet tezlit i yexdem, tecbeḥ mliḥ. Mlaleɣ-t-id ass-a, nesteqsa-t, yewwi-d, ɛla kulli ḥal, amek i s-qqaren, yuqem, nehḍer yid-s, nesteqsa-t-id akkit ɣef leqdic unaẓur. Qqimet-d yid-neɣ, ad as-id-nsel d acu i d-yenna. Azul a Si Rabeḥ. Azul a Dda Muḥend. Amek i tettiliḍ, ça va? Labas, aql-aɣ ça va, i kunwi, ça va? Wellah, ça va, lḥemdullah. Amek akkit lcovid akini, ayen yeḍran akkit? Lcovid. Amek akkit ussan? Ah, wa dderba-agi lcovid, wellah, c'est une catastrophe, wellah. Wellah. Amek ad d-yini bnadem, teɣleq akk ɣef yimdanen. Teɣleq akk ɣef yimdanen. Et en plus, lcovid-agi yexdem lebɣi-s. Oui. Nekkni on s'attendait, nettraǧu wagi ad iruḥ, finalement yerna-d wayen i t-yugaren. Wallah. Tagi d tmes. C'est vrai. Tagi d tmes n wabrid-agi, ur neẓri leɛmer, akka d-necfa, jamais neẓra times. Jamais teḍra akkagi. Times ixedmen agi texdem tagi. D ṣṣeḥ. Times i d-ireqqen sufella, voilà, c'est de la teɣli-d sufella. Sufella. Nekkini sɛiɣ toujours d aḍu, d aḍu, yernu ticki ttjur qwant, yettawi-tent, yettawi waḍu times, yettawi-tt. Oui, mais tagi n wabrid-agi. Zik-nni, zik amek i tleḥḥu tmes, ma tecɛel, tettaṭṭaf di leḥcic, la broussaille, tettaṭṭaf akk di teẓgi, kullec, ad d-telḥu, ad d-teswadda. Mais tura xaṭi. Nekkini personnellement, sɛiɣ une parcelle akka d uxxam. Xeddmeɣ-tt kul seggas, ḥerseɣ-tt, xir ma d la case i tt-ixedmen. Ttwaḍ acemma leḥcic, ttwaḍ d akal kan. Pour éviter les incendies. Finalement, yukan ad teẓreḍ amek i teḍra, sufella i d-terɣa. Sufella i d-terɣa. Yerɣa-tt akk. Akk afriwen ɣlin, tuɣal terɣa, yerɣa-tt akk. Mbeɛd ukessar-nni, tebɣa pour rien du tout. Yehwa kan. Mais lmuhim, nneɛ-ik Rebbi, tura tɛedda, tura newwi-d, yeɛni, times n wabrid-agi txulef akk ɣef wayen iɛeddan agi. Tewwiḍ taɣect fell-as neɣ akka asefru? Tura si, aql-i xeddmeɣ ɣef annect-nni, justement. Oui. Aql-i xeddmeɣ ɣef annect-nni. Aql-i deg-s, ama d lkuruna, c'est-à-dire, ahen i d-sdegreɣ i sin akkenni. Zik yiwet taluft tuɣal terna-d tis snat i tt-iɣelben, alors donc, Yeffeɣ-d kra umaynut, qrib ad d-yeffeɣ, neɣ amek? Qrib, tura akkagi, aql-i sewjadeɣ deg-s. Aql-at, mazal ad sifiɣ akk cwiya, ad tekkseɣ akk ayen i ilaq ad t-kkseɣ, ayen i ilaq ad t-id-rreɣ, i tout, kulli, i ujdid-agi. Après, ad d-ḥesbeɣ akk, je vais diversifier, meḥsub, ad d-fkeɣ akk un peu de tout. Si kul ḥaǧa ad xedmeɣ seg-s. Voilà. Absolument. Ad d-sedduɣ tagi, lkuruna-agi, Tagi tesɛa azal meqqren. Akked tagi tmes-agi n webrid-agi. Leɛmer i d-teḍri, akked seg wasmi d-necfa i ddunit kamel. Voilà. Ba, tanemmirt-ik a Si Rabaḥ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a Dda Muḥend, c'est très gentil. Ad d-nemlil abrid nniḍen, ad nexdem une émission, ad nehḍer un peu plus. Ncallah, a Dda Muḥend, ncallah. Tanemmirt-ik. Ṣaḥḥit, a Dda Muḥend. Ɛla xir. Fi laman, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt i Rabaḥ At Ɛisi, Rabaḥ xaṭi, surfut-aɣ kan, la vidéo ur telḥa ara mliḥ, ur ẓriɣ ara d acu n uɣbel i d-yellan diɣen, nekkni nesɛa aɣbel di temsalt-akini. Ad t-nrégli, bien sûr, ar zdat, c'est une question ass-agi kan i ɣ-id-teḍra, ncallah, ad nrégli le problème n la vidéo-yakini. Voilà, umbeɛd akka ciṭuḥ, bien sûr, ad awen-id-sɛeddiɣ taɣect-ines, yiwet n taɣect, ad s-id-teslem. D lɛali-s, ḥemmleɣ taɣect-nni, voilà. D waki kan ara wen-id-iniɣ, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad waliɣ en attendant di le Top Chat, wi d-yekkan akkit, JSK Amaziɣ, lɛeslama-k, Ṭemmud Muḥemmed, lɛeslama-k a Ṭemmud, ad tfak lɣerba, ncallah. Walid Ɛazam, lɛeslama-nwen merra, Belqasem Rafad, Zak le Lion Kabyle, tanemmirt-ik, umbeɛd ad tuɣal ɣer temsalt-akini, amek i s-qqar, Ubrir, la capitale. Ubrir, la capitale, oui. Wala ara k-t-id-yekteb yiwen, yekteb-d, yenna-yak, il faut, isell heddren, il faut Ubrir le capitale, netta Ubrir la capitale. Direct i t-id-yenna. Donc, voilà. Ur ẓriɣ ara ma tebɣam ad d-tessiwlem, c'est le moment, ur ttɛeṭṭilet ara, parce que ɛyiɣ cwiya, twalam-iyi-d même amek i animiɣ ass-akini, cwiya akken beddleɣ système akkit, comment le gérer akkit, yeḍra-yi-d cwiya, je suis dans l'expectative, akken qqaren s trumit, ruḥ akka s leḥder akkagi. Donc, voilà, ma tebɣam ad d-tessiwlem, mulac, ad nɛeddit ɣer taɣect-akini n Rabaḥ Kati, nniɣ-as ad s-id-teslem, ad s-id-teslem, surfet-iyi dqiqa. Inwet-iyi-d le point de vue-nwen ɣef le système-akini i nexdem akka, ma iɛǧeb-awen neɣ xaṭi. Voilà, ad nsel i Rabaḥ Kati di taɣect-ines, ad s-id-nsel.